Endo na ben andi ni chika ge ben. Andi do andin geya menteya, mane sabin somoy ko nel kete menteya, ware osubida nel kete menteya. Acha, china chiling kuli keda aben na to padhao ben pure keda menteya, age chakri ho ben nam keda, mendo bani ben settle yana. To andi riya mendo odu tai ni chika ge. To ene na ge endo chilike kimin ko lela kana chiko auri ge menteya? Kimin ko do auri ko nelo geya menteya. Do nel ko ayar pate menteya. Ando abu andin do menteya, abu ingap ko okoy nel ko menteya. Ene na ge. Ho Somaj Live te añ apeya Bhim Bikram Budeli saben ko ge kirji mate johar ondo eladaram. Tising abu enen Ho Talk Show ren marang chi ondo special guest okono Mutul gomke bu meniya, akin oba tana bu abu samna re kin dube kina mantan Dipu Purti takin. Ondo akine thumbnail chi abu banner bu lada akin do oba tana TCS re mendo chakri nokri tana kin banin jaga re. Na tising jug re abu youth ko okon ko mene tana sepet apanum ko, jodi nikine uprum bani teling kaji aling mien college re chi mien institute okona abu mene tana Kalinga Institute of Social Sciences, KISS Deemed to be University Bhubaneswar riya okona mena, okon re 10,000 adivasi hon ko padhao tana ko abu Odisha ren 62 chi ape si bariye ren prokar ren adivasi ko, en bhitere ta aling ho baro en ren patuwe kin, eso gorbo riya kaji akin tising aling special guest chi Mutul gomke lekate mena kine. Ondo uwe to hoba daya aling chitan class ling padhao kina mendo akin huning class ro mendo tising aling marang chitan re mena kina abu kaji re do okona paiti re, okona abu kurumutu re, okona tare abu chakri nokri re, enre akin TCS okona Tata Steel riya menteya kaji en kin bita kada. Eso ras riya kaji aling eso gorbo ling adaya tana tising aling samna re kin dube kine. Ondo somoy mindo tai kina ar aling mien school chi college re inta le jagar japagar kina mendo somaj riya chi huning patu chi marang patu senior junior tai ken roge mendo tising abu somaj re bani lekan to ethan ondo mendo jagar kin mena kina. Endo pure ka jagar ken ta akin ta ete mendo sibil jagar bu ayumiya, akine porichoy jokoy, ne tare uju ine tiya jokoy experience jokoy abena muchate abu dorshok ko jokoy kaji no ko. Johar ge sabin ko, abu Ho Somaj ren haga ondo misi ko. Aling nutum huwaina Dipu Purti, hatu do Koronjie Ramchandrapur menteya, Mayurbhanj jila re. Acha. Do aling ho Bikram da takin kaji ked leka, KISS reling padhao kina, mitte rele tai kina menteya. Do tising aling Bhubaneswar ling huju bidal na, eso rasa ge atkar yana Bikram da takin nita mena kin ente phone led tai kina kin, jana do ling huju bidal na, jana do akin room te ling huju na, akin studio te menteya. Na do eso rasa ge ling ada kida, eso din pore mendo napam nepel hubaina menteya. Do enke ge aling uprum do. Jaro eso ras re jaga re akin na Koronji per mena kina, akin jo mendo hatu re okona mendo abu mene tana Birsa Munda Seva Samiti mendo onusthan mena. Enlo te na aben okon jaga re jokoy ben paiti tana abena chakri nokri jokoy ina jokoy jaga re ben? Aling nimteng do, aling location do hubaina Kolkata. Kolkata. Ya, TCS Kolkata re. Do abu lockdown jo hubaina 2019, sorry, 20 re. 20 March re hubaina tai kina. Ina pore te office tale bondo ena, office ente work from home chalu ene. Do na ado wa ete paiti menteya. Ho te kaji re do, abu hatu ite paiti chi, wa ete paiti. Wa ete paiti. Wa ete paiti na, nina mendo kaji re do Delhi chi America re dube ken roge. Chi Kolkata re chi okon Chennai rem dube mane paiti, mendo wa rem dube ken etem paiti tana. Na kaji tana wa re na lang jagar tana. Ina kahi na kahi abu desh bidesh re chi Bharat borsho ren ho ko le tana. Nina chiliken riya prabhav chi okona riya karon te turang tising en wa re ben dube ken eta ben chakri tana ben mendo kaji? Ne en jagar do sabin ho ko adaya tana, en rio ling kaji tana chi, ne nana riya do, mane main bhumika do idi tana chi abu technology. Technology tising eka. Ya. Technology jogi te abu aling wa re dube kente paiti dai tana ling. Nina mendo aling kaji no mise tana. Wa re aling chimte ling paiti aling e ma mita ling e. Do ma te ko do abu do kako ada na chilke china paiti huba tana. Ya. Babu mitenye, nita re sama gem utaya tana chi? En paiti ko anpa bita tana chi kage mitenye. Okon ren en paiti do senua mitenye. Ene enka kaji nye. Tising e jug re nina mendo eso marang changes okona mene tana bodla. Abu jodi bu leliya tising e te 50 sirme chana. Ondo na 10 sirme bad, ondo na ete ondo 10 sirme bhobishyot jodi bu leliya. Eso pure changes huju kana, technology riya revolution okona mena tana. Ene na re tising do abu mitte eket bue, paiti sojo akada, ondo uwaete mente a kaji des bides ria paiti paiti otana. Jodi na abu na kaji ked leka, Dipu kaji ked leka, ma bapa tako che abu aira bude budi ko che ji tata ko, nen ria, mane namage ko chirgilia, chilikete nintarem dubekene te, paiti hana seno tana ente, chilika hoyo te seno tana tamia. Che jalu te miya tana samage poisa bede tana, jete chakri nokri dorma che jana ondo nala namo, mendo ina re na ko sariyo ka ente. Ina to sari kaji ge. Are do nina ondo abu ascharjojonok jota ko mene abu boiganik che mane science ria ju le den. Nena ria probhab te tising jabe esu marang level beta kana, abu technology jug re hu ki abu chakri nokri che abu somaj ria paiti ro nikage esu pure nen technology mendo mane bhumika, okona paiti ae esu marang nibaha tana. Esu rasre kaji, aben enro ware dubekene te tising na Kolkata ria paiti ben paiti tene mendo dubekene te, ondo abu somaj ro ware kaji re do hoko, che poribar lo te che ote hasa paiti che abu mane jomi jongol che jana mendo idikete, en lo te jodiboto mena abena, en lo te dubekene te aben paiti ben paiti tene, esu rasre kaji. Ondo en lo te aben mendo kono kuni bena en na do hatru dubekene te jabi hu chakri tene ben, ondo abu somaj re alo chilike abu onusthan kolo okona abena obodan mena, tisim baik re Birsa Munda Seba Samiti mente. Ina ria joko tutke te jagara ben juga. Aling obodan do tayena Birsa Munda Seba Samiti do alia founder men kaji isem Pormeswar Kandiong taki mena kin, aling co-founder isem. Acha. Do aling ge baro misene te, ene te ando ge sabin sepet ko hundi ked ko ete na kurumutu ten bayene. Ena ria alia main uddesyo do taikina imteng do, abu ho ko ko chakat ko tana chilke, ene ena kore juka bu nel no ya mente ando osubide subide konta okoy medical case china hobaena, ene ena ko bu chilke bu iye ko ente okon hon ko kako padaw tana chi hostel kore vacancy olo tana sama semtia kaji ge. Nete master ko juka jagar ke ko ta admission ko tiya, enen paiti kore juka le kurumutu lena. Ene te chana do lockdown no ene te juka no le bond olla. Enre lockdown bhitar re mendo esu banin mendo program le baile te kina blood donation camp do successful ene na hobaen te kina. Enen lika ale Birsa Munda Seba Samiti do chi abu Birsa Munda Seba Samiti do ayar pate sen idi tena mentia. Iya, tising aling inaling jagar sar teling jagar tena aben Birsa Munda Seba Samiti menetan do, tising weto jodi bu adan do ita pare dunia hoko, endo Dipu babu ko urum te imen te ya. Sari te aling ole mener do kage akin ge torang founder ji akin men gomke lekar mena akin ling menia. Mendo sari ge inena ge akin mendo paiti, paiti ten lo ge nen samajik paiti kin paiti ten inena ge, tising jug ria ju technology ondo youth ria, aben ju tising nen somoy ria youth ria power okona ben menetana. En na ben paiti ke te aben haturen hoko lo chi, haturen patu ko chi abu somaj ren hoko mendo margdarshan ben makotana. Abena ju paiti re esu pure ena jogdan mena jaro esu pure nina ria bitiem aben ben chaletia ale sarang tana. Enlote na jodi leleya ben aben jabe mendo settlement, settle yan aben mente okona. Hon ko na tising jug re jodi school college padhaw ne te mendo chakri mendo namke te bani te owa duarin chalaw daye, cha inya poribarin chalaw daye. Ene na mendo kahin na kahin mendo bore bolo, bolo jodi chakri nokri kako namaka do, esu pure udu re ko taine, nipa nipa nala paiti ko jabe hu kosto na ko. Phir bhi, mane en level ko bitante ako sanang tana. Endo nina aben ninta jom bita kete achi, enen mendo position re aben mendo na aben bani to ethan ben namkeda abena onurum mendo. Intare chilike songhorsho taikina abena, jokoe tutkete che abu huding ete marang no ria jong, jokoe nina jokoe jagar ben. Do, nenen aling ju TCS re, mane chakri ling namkeda. Do ale campus placement taikina. Do nena esu madhyam te mane chakri ko name tana TCS re. Do aling KISS re ling padhaw kina huding re. Do kaji ke re do ona tising ling nen date re nen company mena ling. Do abu mendo renge ho, chi mendo abu adibasi ho, en enkan company re, mane paiti men ke do mane esu muskil ria kaji, esu saning ria kaji. Sopno ji. Iya, sopno men lika. Endo aling jedu placement ling namkeda, endo aling tising ling ada tana chi abu hon ko, abu adibasi hon ko ko nam daye men lika. Abu do na mendo private chakri men ke do abu do china abu somja. Mendo company men ke do iron iye company ko jana ko gate tar olba ko ene nage bu somja. Kintu mendo TCS mendo esu banin company tene, mane esu, mane AC pesi ko sabin likana lagaw kana, pura banin work culture taine, enen lika paiti do na chalu. Do nare recruitment huba tana abu interview em ke te. Abu main jinis huba na abu adibasi ho somaj seped ko, aime pe mentia. Do chakri kabu name tia reason do huba na abu do china, jodi graduation bu complete ke pore do abu do chuile mane private interview eme tia do Judi mane 100 jon honko bhitere te 12 kin uduy tene. Ando 98 jon do kako uduy tene. Abo saben sorkari chakri ke je ana kona mena. Chakri men kiya do sorkari chakri ge menteya. Acha. Enka. Aling jehetu na general honko tala ring tain tene. Aling adana ako chilke ko uduy menteya do. Ako uduye ko, ako sorkari chakri do kako udu ako do. Ako do sabi private ge ko uduye. Do abu first abu interview kabo eme tana. Interview em ke redo medo company rem em kiya che, ando nimiyang mark lagi ring kataena. Ando medo rem emiya. E supure company nina ena tan mena ko. Nir biur na ko 1 chandu, 5 chandu like jana re ko namiya. Abu do mise bu em ke do, ando do ka hoba, ain do kanya, na do Bangalore paiting senoa. Enen udu ko bodol ke do jodi abu, mane padhao yana imin borso. Mane graduation em complete iya, mane nimin sirme riya education menteya. Kaje redo padhao ge mendo toposya lekana jota ki, mendo udinge prothome te padhao kaje do 10, 10 pore +2 enete graduation. Apa ko chimin borso baot na 12 kaje do 15 borso niya minimum. Minimum 15 borso padhao no ena ge abu mendo dokkhyota mendo degree name tana. Hala en pore china chike menteya kaje enena jo okona aben menetan teya ge. Enena ge eso marang chij. Jabe ho nena abu mendo interview okona mendo process mena enen tare abu jab tak abu akolok abu betana inta ajong, endo apan kam chirgel daye. Samage kain name tana, kain name tana menoam. Na nen somoy re aben mendo ono mendo kuli bena, na abu recently college ko admission chalu kane. School college juda 10 class pore ko ola kana na +2 ko admission ya, nete graduation ko, nete PG, PhD jong na do, saben mule entrance ba kana ondo na admission ko chalu kane. Ondo nen bhitere jokana owet tising lang alang, mendo lang enen bisoy lang chorcha tana mendo ol padhao chetan re, jehetu abu tagline no inka tai kana sudhare abu ho somaj ol padhao te. To ene na ge ho somaj mendo jorong di tayo ondo ol padhao mendo tising e jogri chimin marang hotiar tana ene re porichoy bu na abu leletan geya. Akin jabe ho, en somoy re padhao tan, padhao tan lo graduation pura ke tege akin mendo settle liya na kin mendo chakri nameya na ena mendo eso marang jagar. Mendo tising e ondo chiming jodi chana par bu lelo ale a batch ko ondo jabe ho ondo jai ko senior ko mena ko. To kahin na kahin chakri nen sorkari chakri lagid ge saben mete preparation pura ko rike ke no mendo eta private do kako em. To na mendo aben tar nena kono tain tene. Tising lang gali ken ro phir bhi joko adim ten ko chirke lega. Na abu 10 class pore chilike subject ko chi stream ko choose re baniye. Jota ki aben higher pass ene nete anjano pura ene nika eta ho ko leka. Kabu kosto na anja ge jana tere bu so rojgar ro chi private company ro chi abu sorkari nokri ro perken bu settle o. Ene na chilike te aben okon stream ko hata re abu hon ko patuo ko mani hora teko senia. Ene enka ge. Abu na amte nen somoy re tisinge date re. Aling nele tana aling mark ko judi mark basis te bu neleya. Ene do mark do 10th basis te ko emta tana +2. Mane do 9th re basis te ko emta tana. Do mark idi kete do mane chuile abu stream do kabu choose ya menteya. Do abu e knowledge chimin mena. Chilke mena menteya. China mente na do kaji sukuling tene chi abu jo mark idi kete nimin 400 number idi kete science idi kete. Do abu jodi ina kabu English bani te ka haba tana. Do abu china abu chike tana admission tana, abu bar sirme bu admission tana. Mane admission tana, admission, readmission. Mane inga apu ko poisa bu kharcha iji ko tana samage. Na jodi enen jaga re jodi mendo eni aya level te arts idi kida, arts idi ke re do, poisa kharcha ke riyo, mendo pass kete +3 padhao daye. Ene na esu bani hoba tana. Ban re do china hoba tana chi, chim do mise, inga apu do mise ge poisa ko emiya. Abu adibasi re do menteya, esu muskil poisa lagin. Mise em ke pore jodi hon fail yana, ando do padhao chi tiya do, udu do ando kako udu ringaya. Ene hisab te abu okoy bu na 10 class bu padhao ska kante +2 bu admission lagin. Do nije ge bu udu ike science ding daye chi commerce ding daye menteya. Do arts padhao kete chuile kabu udu chi jan chakri ka hoba daye china ka. Arts padhao kete IAS officer em hoba daye, saben lekanam hoba daye ba menteya. Scientist ko bage kete menteya. Commerce padhao kete ro enleka hoba daye, saben lekana marang banao. Joka padhao chikate scientist chikate ka hoba daye. Na jodi research em na PhD degree ina mendo research iye lage chika ge. Ina mendo mane scientist. Na kaje re do, stream do marang chij do ka tana, jota ki ina do apna talent chetan re tain tana, ka ge ain do nen machine chetan re fight tiya che mendo iye chetan re mendo ina do udinge tege tain. To jabardast ho ko lelke te ka ge science do marang tana, bani ko hisebe je college re, ondo ho ko hatu sahi ho ko, nei do science padhao tana mente ko mitanye, je bani respect taine ko to chuchu no enye. Enen ka jodi udu ker do, mane apna career ge barbad. To ene na ko kabu lela, abu, mane na abu e paribaris bu lelia, poribesh abu e hatu re. To okona inde re añ sohoj ñ hobao, mendo hatu pe lelo te hobao chi enga apu ko neta añ parao te na aben kaji ked leka. Abu enga apu ko do mise ge poisa khorcho, ondo college level jom beta ke do inpa do hita kako hita apan chilikem lelia na uwe to tising abu ninta jom beta kana. Enga apu ko jonom chi akowa denga es marang iye tene, ina do kaling kaji tene. Mendo ju nen career re abu nen somaj chi, iye, eta, mane duniya lo, abu nen chakri nokri ho ki nen bajar chi, mane development duniya re, abu kahin na kahin abu tege bu lel ke to motivate ho tana, ondo abu tege bu songharsh ke to beta tana. To enen khetro re abu enga apu ko ge saben mete denga mente ado kage. To ene ena ge, aben na kaji arts ben kaji ked leka, es bani kaji. Ondo commerce ria chilike ina, aben commerce background to, ina ria joke aben joke kaji. Commerce parao kete abu china badana, nika normal nele do mendo banking chakri namu menteya. Do sabino kaji commerce parao kere do esu mane kosto geya ko mene. Inka kaji do ka. Aling hisab te commerce parao do sabin esu sohoj geya menteya. Do china chi nen commerce parao do misem parao ke do +2 level judi baniyem parao keda +3 re do ando jan min porishrom te akawe. Enen parao ko ge ina ko ge tai ke noa. Te mane commerce parao kete aya sobi ko te marang parao howa na chartered account menteya kaji. Mane mendo company secretary chi jana kom hoba dai menteya. Endo ene enkan parao ka, abu do sama commerce parao kete, sama banking line, ina line ge, mane marang uru burke do, using do mane using marang jaga bu bita daiwa menteya. Iya, ene na ge, na kaji do akhir commerce background na kina, aling do science background menteya. To nen ko kahin na kahin abu te experience tain tene. Na okoy 10 class pore okon stream añ hataw en che okon añ parao re thik mena do. Kahin na kahin abu lel kete abu jo society re onko ondo youth ko mena ko, chakri nokri tan ko mena ko, ol parao kan ko. Ako te re abu kuli chi mendo guidance mendo dorkar tana. Nihati goroj dorkar tana, ako ko asibote gaje, ondo abu te ero ena kortobyo tain tene, abu en hon ko che patu ko, abu junior ko che, abu huding ren hatu sai ren hon ko, abu guide te es marang mendo abu te re mendo odhikar chi mendo kortobyo, nena abu nika digital tero chi mendo jaha leka tero abu guide ko te nihati goroj mena ge. To jabi ho ena ria eso jagar mena na ko ondo musim bu pure to jagar ya. To china chi na do admission process chalu chika kana college kore na Bhubaneswar, Cuttack chi ja hatu sai kore form fill up ko chaba kana. To agami din kore nenika jodi nen career chi abu parao dalain re bu iye re do ale man ko nihati sohojog emiya bu. Ena te abu apu eman ko amar nika ge kaji re do kono ko tain re do ale nihati hanar bu emiya. To enlo te aben na kaji re do mendo settlement hoba ena. To na joke abena personal iye pe teling joke ling kuli bena. Hena abu kaji re do ho ko tisinge jug re sariling kaji men pure jagar chorcha chi bani bani topic obosso iye ke do masala ko menia okona. Jo entertaining iye te ko seno tana. Jo nen bhitar bhitar, mane, serious bhitar re joke mojhere mojhere abu echu mendo advertise no leka bu rike re do jokano mani no ada. To endo ina ria kono ling kuli benam. Endo na ben andi ni chika ge ben? Andi do andin geya menteya, mane sabin somoy ko nel kete menteya, bare osubida nel kete menteya. Acha, china chi ling kuli kare na ben na to parao ben pure keda menteya, age chakri ben nam keda mendo bani ben settle yana. To andi ria mendo uru tai ni chika ge. To ene na ge endo chilike kimin ko lela kana chiko aur ge menteya? Kimin ko do auri ko nelo geya menteya. Do nel ko ayar pate menteya. Ando kabu andin do menteya, abu enga apu ko okoy nel ko menteya. Ene na ge enga apu ko nihati ko ako bude budi en chi ono ko somoy, wari paiti ko kako iye dai idoro do kimin ko ria do nihati asa tain ge, saben ho ko ge. To abu mentality bu mene re do hatu re seped apon ko okon ko parao tan ko. Abu 14-15 borso hoba ena, porob punai seno ena, hat bajar seno ena, bas, apasare ena ko kepe hoba ena, huding boyos re ge. Nena mendo es marang joko abu negative chi joko iye no tain tene, chi poroborti muhurte re akin andin pore poribar ko kin bai ker do. Mane bani te ina, mane hara marang chi bani legem legem do ka seno tana. Jodi bu na abu nature bu leleya na mendo na huding ete gaji do janam iye te re do, nen daru ro. To ina kae bari daiye. To ere na abu somoy ide kete abu chakri nokri abu settle aben bar poisa ben income ya. Ene ta aben na do mane eligible chi mendo hoba dai ne ben andin ter aben nije ter ben andin ro chi enga apu ko chi arrange marriage ro jana ro. To es marang jagar kin jagar keda ne na. Endo dula hamsi ko mar, apa man ko leltan ko nikin. Mina akhirnya mar abu iye ko raibar ko jor ko. Raibar ko ola. Ondo nikin abu Dipu babu tekin mina kina bani settle kare abu kaje do purti hakin tabu. Ondo chala ko mar agu uju ko jan prostab ko akin ready bina akin sabenar. Ondo ape man koa dular, ondo asirbad chi denga tayin te samaj ren nika ge arpa ondo kin bugin bugin paiti kin paiti. Nenka, to ondo mando, nena mando abu Chunko mando taikina. To nen talare ondo nen seno en episode re li mando kono ling kuli leda. Hela, en kuli hoba tana, aben ling kuli ure bena, inare hanal nen releng emia. Nen pore ondo last re mando kono lang rikeya. Ina mando suspense re ondo mando iye episode re ina hanal emoa, chi answer emoa. To seno en episode re kono taikina abue ju, mane, aer adim manob okona mane atia kaje purbo purus okona bu mane tana. To abue jati ren che ho ren bude budi kin okon kin first olna che okoy ta abu bu tising bu jonom akana. Nena mando mane seno en episode re mando kono taikina. To abue adi purus che adi manob kiye. Odia te do mane reda. To ina ge aben ling kuli ure bena, jodi ben em dair do mani ga do ondo nena rea na do answer do emo ge. Do aben hisab te okoy ben mane tana? Alinga hisab te do ja bude ko ta dube kene ta ayum ken hisab do. Ayar do abu do kin jonom ja tolot bue luku bude ondo luku budi mentia. Bas, nena esu banin right correct answer, banin hanal rea answer kin makada abu ja beu. Nena tising, nena ling kaje tana seno en episode re ina kulente, nen rea sari answer chi hanal do bao tana luku budi, ondo luku haram. Nikin ho bao tana, nikin iye tege jonom jato tege tising abu, nimin pure ho aga kubu iye, nikin ge abue first manob chi okon kin manmi jibon hating ken kin luku budi ondo luku haram tekin. To nikin iye tege tising abue mayom do ho aga koto ko hujugo kena. Esu pure ja, mane bitiem jaro enen re, kayo chakri nokri ten ho ko nena ko kako kai de iye. Seno en je episode re mando saheb tekin army kin hujugo na obosso ina do uding mane iye kaji do kage, phir bi akin bani iye re mena akin enen me. To nen abu bhasa lo, sahitya lo, nena ko judi bo ba kana che, joto mane bhasa che bude budi ko lo kam mutte dube, che nika sahityakar ko lo, che mando somaj iye lo kam dube, endo nena ko kam de na. To aben na tising paiti tere ben mente che na chakri nokri tere ben ado akada. Che ben chirgel kade. Esura asre ke nika ke saben ho ko tar tain dorkar. Che chakri nokri endo, marang officer bai endo, che marang neta, che marang prime minister, che president bai endo, nena abue culture ju, abue porichoy, ondo abue bhasa hayam na karing ete kaji. Nena pura jolonto udaharon bu lel dai tena abu Dipu babu tekin, jaro esu pura biktem na kaji keda mando tutke ke kaji len mena, mendo ena answer ben makada esu rase ke gorbo keling ada keda ali. To nena hoba tana tising aira kono re hanal do, to luku budi ondo luku bude, nikin hoba tana abue purbo purusukin, che abue adim manobukin okoy tata abu tising bu jonmo kante nen oto disum debu raj akada. Jaro esu pura bitim, ondo mando aling mon mon re bitere te uruge, to na pure kalan jagar ya jabe esu pura hoko jagar ubaena, to muchad idiya lang. To muchad purburu mendo ontim che mendo muchad jagar aben tatling iye tana. Endo chilike, endo bhobishyot re ondo abena chilike kumu ko mena, chi nen somaj lagi dro chi abena jibon re, chi ondo china sondes ko ben emate sanang tana abu dular haga misi ko? Aling somaj lagi imiang sondes ling eme tana chi, mane na do abu ho somaj inkan line te seno tana chi, mane nije ge bu asul lena mentia. Aling udu do bana, añing asul lena, enlo te ando ge, 10 ho chi turuy mane bisi hoñ asul koa, ene ena aling udu do mentia somaj re. Enen lika aling initiative ling idi te ayar pa udu mena. Acha, acha, esu rasre kaji nena ge, china chi tingu kren bad re, puisa taka do jalka tro income daiye. Na chakri nokri tro, chi paiti tro, nala tro, chi ja kumbu ke tro tara do men lekan kaji, jahana mendo esu pure process bena. Mendo nena, aben jagar ke leka, añ tingune, añ lo te baro tingu, ti dara kine chi gelo moyo, aña sajar chi, aña dengate. Jodi eko ubaena, mendo jibon ria sarthok intar ge uba. Hela, to poroborti muhurto re am last muhurto rom kajdai kage chi somaj re okon tara mandon ro, bande nam lem ro den ho do bade joram ge chi mendo soman mendo taine chi apana kuem ra elo mente, jug jug jong taine. Esura asre kaji nena ge mar akine message abu somaj re, nega ge mar am mendom bayen do ondo mendo bayi me, ina ge leadership okona ko mene tana. Ha. To jan taro apan lo te jodi ondo mendom bayi tene, apan sumen ge añ ge sumen raj, añ ge malik, añ ge bani iye tana mener do ina do ghomonde okona meno tana ina julket poroborti muhurto re ina lo te ge am sorgom senoa mendo ama nutum ka taine. Ene ena ge mendo ho tar bagia tur do apana quality, apana ju ko guno, ene ena jugu jugu jung taine. Isor asra ke je, endo muched re ondo kono ling kuli bena. Ena jodi ben kaji dai redo baniye, kar do next episode re kage. Nina do alang do next episode lagi lang iyete, muched re kono ba otana. Ena abona ar do nutum kani ko ben ayum kade chi kage? Ayum kade. Bode bode ko sakam sutan kore chi hatu tere okon tar dube kena nutum kani kade kani. To en hisab te alinga mon re mendo nutum kani huju tana. Ho, aben mendo kani leben mar china aben kaji do buru tar do. Kani kodo na do even proper do kaling uru kade mente ya. Kani kaji do kani kani dodo bo china mar ko mane do ene kana. Acha. Ene kana? Iya. Enkana do uru le. Oh, ali mendo aben ling kuli bena, hela, na do alang laga iye bhitere. Endo kaji dai tana jinka ge. Sita te unum ena tikin ena ola, china mar? Sita te unum tikin ena ola. Ado. Ho, ape man ko mar dula, ape comment re ole pe. Ina re hanal jodi bu odu kere do, endo bu ole ka, apia nutum next year re bu declare. To ho, ondo mendo kaje redo nina abu comment madhyam te bu olke te, okoy okoy ko mani hanal ko emaka, akoa nutum next episode bu dakraya. Ondo senoen episode re ko iye ked ko akoa nutum ko ling dakraya. To ne ena mendo kono ta intene. Ondo mendo panchta tisinga lagi do muya lang kuli, muya te chimin mark aben nama tana, hela. Ena mendo competition, kon mone kore porti likana, hela. Mane ena mendo bana second no ba tana. Dumduri te chaha kada banaka te baka? Nal kaling nya kada chuila. Esa kage. Esa kage. Bari hoba, nena ape number 1 nena mendo tain, sita te unum ena tikin ena ola china man, ondo dumduri chaha kada banaka te baka, ondo third ba tana abu, kiminiya hoñaria mied gandru kin dube, mendo kakin tapakube. Uri diring. Bas, correct. Mendo thik. Nena hoba tana diring. Jan diring ro, uri diring ro, jan diring ro, keda diring ro, diring hoba tana. Hoñaria kiminiya mied gandru kin dube, mendo kakin tapakube. Nena, mane, sei answer je okona hanal mena otana, ena hoba tana diring. Jaro, mendo esu pure ganal bancha mena mendo ijot ber niki. Ajo, ar men ayo mendo bure bure kuta, ete mendo kaji keda jika. Iya, iya. Kalan tesinga jauran nak to ring chaba keda. Kaku adar na, miso kaku kaji ar sakam suten kore, chi okon tar dibri juli kete mendo dube kino ko kane ko undi buya chi, jai atu ho kolo enta kore kena ko kane bai, tesinga jauran hatu pem seno kam na men nak. Bure kolo dube kena ini ka. Ini ka na, bure bure kolo. To, api seno ondo hupuni redo hoba tana. Eso sojoriya kaji aja. Thakur munde tangkatore wa mena duer bano. Thakur munde tangkatore wa mena duer bano. Ena do kaling. Acha, ena mendo ape lagi tain, ena comment bo ole ke third, fourth question okona ba tana. Thakur munde tangkatore wa mena duer bano. Hela, china mar? Ondo last re, eso sojo, ena do. Ai borso ren bokolo boda mi kanda ge jelo. Ai borso ren, iye, lugam chi? Ini do ai borso jidu. Kaga, ai borso do kaga. Jane bara. Osa nina esu ne 2-3 borso purbo mendo episode re an paling taigen den pere mendo kono kulilla. Oso nena mendo taina ho. Jaro esu rasre kaje nen moya te moya mendo question ria point hoba tere 5 mark, 5 mark to nama kada. Ondo kaje do upuni ria ana kakinam dai de. Jaro na ape man ko lagir kin bage tar na taman kaje akin kakin adan mente kaje kom do ka kana akin adan ge phir bhi ape man ko lagir bo a kada. To nena kumar ape man ko hanal bo emeka odo comment re abu next episode re akoa nutum dakrao. Odo huba dayor to jan prize ko chi surprise jana ko certificate ko jana photo ro jana re bu ima ko nena lagir. China chi nena ko banchao lagir esu dorkar tana khoroj. Mendo motivation chi abu hon ko jai koro ko comment tan ko aku man ko lagir do mendo usa bu emeya niyati. To ena mente dura sumar. Tisinga nen Ho Somaj ria jo Ho Talk Show aninta rege muchale te aling sanang tana esu pure bitem jaro leltan dula haga masi kumar comment kabu ondo chilike akine okon jagar ko okon tare bani bu adagada end point ko bu jagar ka ondo akine okon abu okon guno ko bu bani bu chirgel la ina ko comment madhyam te bol leka. China chi mendo jagar tan ria mendo ape man ko comment madhyam tege aling chirgel aling chi kage bugin chi karap chi ondo ar par chilike bugin hoba dayo. Eren chitan re ondo abu jagar abu. Chinikan bugin bugin ondo sikhyabid ko, somaj sebi ko, chi kolakar ᱠᱚᱞᱟᱠᱟᱨ ko, chi abu buddhijibi ko, saben bu agu kua abu nen talk show re, ondo abu ako taete hatang ko chi okona gyan buddhi ko re kua mente kaji. Na tising re ke mente kaji mane acha. China je digital jug re kam sahitya bu ere do ondo musing ina do jaw jaw lagi da bang ere do ondo na go erna chi hapar na. To kaji jagar ke te mendo solution jagar bu olia, ondo abu somaj mendo sudar ura tubu idia mente tising enen Ho Talk Show ria nage message, chi abu education, chi encouraging, chi abu motivate ko abu youth ko, ondo abu somaj ko, mendo hora bu udub kua. Endo jarugu alinge kaji do invitation dili kobor ben, ja ben manating kete ben huju una, esor hans ria kaji, gorbo ria kaji, mar ape man ko lagid ge nika ge ale arpa to ondo somaj bu huju echi ondo hon ko bu agu kua, ondo mendo abu bugin somaj bu bai. Endo mar, tisinge lagid ge nintar ge mar ling tayen tene, saben ko ikri jemete johar, ondo bitim. Acha. Endo mar, nintar ge, okon ko dula haga bese ko, last jong bu leltan ria do, mendo ling kaji, kosto tan do, ka kosto tan do, paiti tan do, kale paiti tan do, ina ria kale kaji tene, tisinge digital jug re abu nina video bu leltan do, joko subscribe, like, comment ko kaburinge tabu, china che nena ge alia mendo paiti tan ria do inam mente age je kar do jana do kana motana, phir bhi abu somaj ria paiti bu paiti tane, nina ko do mendo free te okona ka korchua mente age je, to kaji te nihati dorkar goje tane, endo comment do nihati na, irang ro pe chi bugin ro, ena do comment madhyam tege bu chirgilia, irang do ka thik ada do irang bu bugin tane, mage ro pe jan ro jan osubidha bano, ondo kaji do subscribe no tabu, ondo nen jagar ko bani adi mo do, abu okon ko, abu youth ko mena ko, hon ko student ko, chi patu ko, ako ta nen share bu beta ka, kage alia bau dada ko nika ko beta kana ko, mane example okona mena tana, chakri nokor tane ko, chi ako lelkete ako ko motivate or do, mendo utsaho ko namer do, ako jibon re mendo bugin hura ko namer do, inage abu man ko lagin denga, jo share ke ta em beta dair do, ina mendo denga mendo ka. Esu pura bite mar nintar gin taye tana, saben ikik jibon te johar, mar endo last re alinge slogan ina jawa, Ho somaj jorong ji, jorong ji, sudri abu Ho somaj, ol padate. Johar ge mar, bite.